Kia pono ahau, ā, e kimi ana, e rapu ana i te, i te ara whakamua, me te tangi anō ā, ki a rātou me ā rātou waihotanga. Ā, ko taku teina tērā, ko taku pāpā tērā e whakatō nei i ēnā whakataunga kia anga whakamua. Kia kawe noho i roto i te pouri, e ai ki te korero i roto i te pouri te māramatanga e whiti ana. He pērā hoki tā mātou tū i te rangi nei, he kawe e hae, e whakahaere tonu ana i te kaupapa, kia kōkē tonu te waka. Ahakoa i roto i te kapua pouri, me nā taumahatanga, ko te anga whakamua a te mahi. Nā reira, me noho tahi me te whānau. Kia kaua ko koe me tō kotahi.